rɔ̱diɛn kɛ jɛ rɛy cieŋdan, dee kɔn rɔ̱dan rial kä kɛ liɛŋdiɛn. Kɛ nhiam dee ran nɛr mal kɛnɛ diaal kɔn tin la ruac ni la ka ji̱ kɛ Nuɛr Online TV. Kɛ jɛn gua̱th mɛ tɛmɛ cɛ gör ni ɣöö dee ruacni kɔ̱kiɛn dee kɛ mi nyuak, dee kɛ nyuak kɛ yɛ kɛɛl. Gua̱th mɛ kɛ nhiam, banɛ tëë ci rɔ̱diɛn la̱t pan, banɛ kɛ liŋ ce̱tkɛ mɛ ŋäc kɔn ni ɣöö tëë kɛ ruacni kiɛ tëë kɛ dee ci tuɔɔk rɛy kɛm kä mɛn te rɛy wecin wi̱ni kä yɛy kam ni Nuääri kä rɔ̱diɛn. Ɛn mi ci tuɔɔk thɔŋ mi ɛ kɛl mi bɛc bɛc kä kɔn i̱ kɔn la Nuääri kɔn Nuääri ci kɛn dia nyieeny kä rɔ̱diɛn kiɛ dee rɔ̱diɛn dee kä rɔ̱diɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ, dee ra jɛ slide mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä dee yɛ jiök ɛn ɣöö mɛn ci ɣɔt ɛ la̱r rɛy wecin wi̱ni. Gua̱a̱th naan ɛn ti Nuääri ti kɛ thi̱n rɛy kɛm kɛ ɛn ɣöö ci mi gɔaa ɛn mi jiääk, kä thil ram dee cuɔ̱ŋ kɛ mɛn daan ɛn lɛ rɔɔdɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ, dee ra jɛ slide kä ruarɛ dee kɔn ɛ la̱r ɔnɔ. Gua̱a̱th mɛ mɛn bi kɔn ɛ guic, dee nɛ guic kɛ dup tin kɔn tin dee Nuäär dee kɛ wä nhiam kä jɛ. Ruacɛ dɔ̱diɛn bä go̱rɛ bä nyɔk lär gua̱a̱th mɛ mi tuɔɔk kä Ethiopia, kɛ kui̱ gaat duɔl gɔ̱rkä tin ci gaak kɛ Somalia ni kä Jigjiga, kɛn cikɛ nyieny kiɛ cɛ tekɛ ko̱r mi cɔl lar rɛy wecin wi̱ni, kɛ ruac raan ca lat kɛ jɛ. Cɛ ruac kɛ tha̱a̱ŋdiɛn ci kɛn lar ni ɣöö ci ko̱r mɔ cɛ rɔ kap cuɔ̱ŋ kiɛ cɛ ŋuɔk. Nɛmɛ bɛ jɛ mɛth, ko mi dɔ̱ŋ mi la naath lɛ kɛn a gaak kɛ dup tin kɔn di na gaak kɛ.